Don't forget to subscribe, share my channel, let others know that we have a bilingual channel here, English and Spanish, Spanish and English. No olvides suscribirte, déjame un mensaje y comparte mi canal. Déjale saber a la gente que hay un canal bilingüe de español a inglés y de inglés a español. Hi guys, stay that I'm going to say this in English. If any Latino there who speaks English, I'd like to hear reactions in English of Spanish speaking or Spanish music. And I mean Spanish, like music in Spanish in general, not just because they're from Spain. Although we're going to react today from two people who are from Spain. So quédense la gente que habla español, que voy a reaccionar en español también, a dos españoles que acaban de salir hoy. Cada vez que pienso, hoy me voy a relajar, no me puedo relajar porque sale un artista y yo no me quejo. O sea, me gusta porque tengo material, aunque tengo ahí 58 canciones, 58 songs, que tengo que reaccionar. Señor. Pero esas vienen para el futuro. Vamos a ver qué tiene Follone hoy. Con el Prok. Mira, Mero. Follone. El mero criminal, le meto criminal, mi vida es terminal, sentar la terminal, mirando en el cristal, comido de cristal, la jungla de cristal, perdió en la capital, pecado capital, recógeme en el hospital, mero, de original vuelo, tengo un problema mental, bueno, espérame con el metal luego, ya pasé el jefe final, ya acabó el juego, no me aguantaba ni un rival, llámame fuego, llevan mi droga comía, escuchándome en el tranvía, es como hacer un transporte, tiene que ser todos los días, acuérdate el pasaporte, que lo que suena es for real, vigila bien esos gestos, mantén los ojos en las vías, soy un sensei, un samurái. So esto es para hacer ejercicio, viene hardcore, un sensei, un samurái con las palabras. He's a sensei, a samurai when it comes to words. He says something about, I carry my addiction in my ears. I guess music, música es su adicción. Vamos para atrás porque este hombre viene duro y me da, bueno. El mero criminal, le meto criminal, mi vida es terminal, sentar la terminal, mirando en el cristal, comido de... Terminal, criminal, mi vida es criminal, my life is a crime. Oh, my life is terminal. My life is terminal too, because everybody's life is terminal. Todo el mundo tiene la vida terminal. El mero criminal, le meto criminal, mi vida es terminal. Ahora le meto criminal, mi vida es terminal. Okay, so he puts in like a criminal. Like it's illegal what he does with his lyrics. And then his life is terminal because everybody's life is terminal. And then he used terminal again, but this time the terminal, like the train station, the last stop of the train station, the terminal. It's not a train station, we also say that in English, but also terminal in the sense of finite. It's not infinite, it ends. De cristal, la jungla de cristal, perdió en la capital, pecado capital, recógeme en el hospital, mero, de original vuelo, tengo un problema mental, bueno, espérame con el metal luego, ya pasé el jefe final, ya acabó el juego, no me aguantaba ni un rival, llámame fuego, llevan mi droga comía, escuchándome en el tranvía, es como hacer un transporte, tiene que ser todos los días, acuérdate el pasaporte, que lo que suena es for real, vigila bien esos gestos, mantén los ojos en las vías, soy un sensei, un samurái, Sud Night, en Night City, son raperos, son Mickey, yo Tommy. Did he just say Suge Knight? Please don't tell me that you're comparing yourself to Suge Knight, because Suge Knight, not only was he a criminal, but he was an a-hole. Espero que fue no Suge Knight que él dijo, el de este hombre. Es que he visto ahora más documentales acerca de Suge Knight, el que hizo la mujer de él, que también era mujer de Dre, y me quedé espantada. I just saw Michelle, the documentary on Netflix of, how she ended up with Suge Knight after being Dre's girlfriend or wife. She was his wife, I guess, and ended up being Suge Knight's lover, and how he treated her, both of them. Like, yeah, come on, these men are so huge that I don't know, because one punch from them would knock a regular man out. Imagine a woman. Un trompón de Suge Knight
un trompón de este hombre de Dre a un tipo cualquiera, un average guy, no estamos hablando musculoso, I'm talking about the average guy, will knock him out. Imagine a woman, and as petite as she Y un was, selfie, un piqui, Madrid por la noche sin city. Tengo mi muerte. Madrid por la noche, Sin City. So Madrid is like the Sin City. The movie, shout out to the movie. He's always mentioning movie, but it's also a Sin City because a lot of things happen during that night. Y claro, como la mayoría de las ciudades grandes, ¿me entiendes? Claro, yo he estado en Madrid en la noche y sí, está bien Conmigo me entretenido. van diciendo el camino, como si soy adivino. No quieren verme la ruina, por eso aviso si está fea la esquina. Si solo hay policía, esta noche por la latino. El rap gay me come la polla, ok, drag queen. Bailando en este juego de 6, Coltrane, sonando. ¿Quién es que le come la polla? Somebody's eating his penis. But I don't know who he said. Como si soy adivino, no quieren verme la ruina. Por eso aviso si está fea la esquina. Si solo hay policía, esta noche por la latino. El rap gay me come la polla, ok, drag El rap gay, what the heck is that? Somebody let me know. Alguien déjeme saber qué es lo que quiso decir ahí. queen. Bailando en este juego de 6, Coltrane, sonando en ese beat y lo veis. También Ray, aquí no son pistolas de pay. Con el cuchillo de mi padre en la cintura, 3 días sin dormir pensando en cómo fue su muerte. La vida vale nada, ¿de qué me sirve ahora? Locuras en estado de coma, peleando con la droga. Prok, la mejor experiencia. I don't know where he's from, but I like this guy. He's freaking skipping a scheme. Este man tiene un esquema. Talking about drugs, you know, how it affected him. Where he said something about his dad, Con el too. cuchillo de mi padre en la cintura, 3 días sin dormir. Yeah, with the knife of my dad on my waist, 3 days without sleeping. He's doing Pensando cocaine. en cómo fue su muerte, la vida vale nada. ¿De qué Oh, thinking about his death. Thinking about how was his death, how he died. Life is worth nothing. La vida no vale nada. Es una canción mexicana, José Alfredo Jiménez. La me vida no sirve vale ahora? nada. Locuras en estado de coma, peleando con la droga. Prok, la mejor experiencia. Traje versos más sucios que mi conciencia. Buscando lana, muestro mi esencia. El mero mero es la causa y la consecuencia. Y no es culpa de la sustancia que se toma, que los ojos se le irritan y He's Mexican, él es mexicano, y le está tirando porros al Pro, because Pro K was the best thing that happened to him. Pro K is mentoring him, or, you know, is he on his record company? Pro K tiene una compañía de grabar, lo están poniendo, están bajando bajo su, bajo su guardia, ¿me entiendes? Para entrenarlo, para ayudarlo, para apoyarlo. That's cool. Because see, that's what he's saying. He's saying, mero, es mero, que you mi know that's conciencia. Buscando lana, muestro mi esencia. El mero mero es la causa y la consecuencia. Y buscando lana también, esa vaina mexicana. ¿Quién más dice lana? Is there another country that says lana? Lana is like a lamb sheep. Cotton? Well, that's what it is, right? The point is not cotton, but it looks like cotton, but it's lamb sheep, right? And they say the skin, and then they say lana, talking about money. Mexicans do. Is there another country? Hay otro país que le llame lana el dinero. Y no es culpa de la sustancia que se toma, que los ojos se le irritan y parezca otra persona, sino que está buscando la manera de escapar. Y aunque no quiera, sabe que la tiene que dejar. Prok, te lo prometo, yo vengo del gueto, siendo malo trato, pero trato de hablar con respeto. Yo peleo por la vida, pero sin los protectores, porque siempre los más peligrosos serán los menores. Ooh, the most dangerous ones are the minors. He's like, you gotta be careful with them, you know, especially because in some states, in some countries, in some hoods, they put the kids to sell. And also because they're the one affected. It could be to have double meaning. It could be that they're the ones, you know, dealing and carrying the weapons. They could be the assassins because they use a lot of the kids in hoods to do that. Like in Brazil and Mexico, you know, they're in the streets and they're running around in gangs. Or it could also be that they're the future. Puede ser que se lo haya dicho porque son el futuro, los niños son el futuro, o porque algunos barrios, algunos países usan a los niños
como así para vender droga y también para matar, porque nadie sospecha de un niño. Lo menos que vas a sospechar que va a venir un carajito y te va a pegar un balazo. Eso es lo menos que te va a pesar, pero en algunos países, en algunos barrios, los niños viven solos, se crían solos y se protegen entre ellos y corren en Sustancia gangas. que se toma, que los ojos se li- Me gustó eso, no es la culpa de la sustancia, so don't blame it on the substance. He's talking about drugs. He's like, don't blame it on the substance that it turns your eyes red and it gets you to go crazy because it's you, because you're taking it. Don't blame it on the substance. conciencia, buscando lana, muestro mi esencia. El mero mero es la causa y la consecuencia. Y no es culpa de la sustancia que se toma, que los ojos se le irritan y parezca otra persona, sino que está buscando la manera de escapar. Y aunque no quiera, sabe que la tiene que dejar, Prok, te lo prometo. See, that's the worst part. The worst part is not that the substance is not the bad thing. The bad thing is that they don't want to let it go. They don't want to stop doing it. Eso es lo malo, que no la deja. Exacto, lo mismo con el alcohol. Muchos alcohólicos anónimos dicen eso, ellos tienen alcohol en su casa y no es que se estén tentando, pero vienen familias que bebe. Entonces cualquier persona que no beba, que dejó la droga, tiene que aprender a vivir en un mundo que está lleno de alcohol y de droga. Tienes que vivir con esa tentación. Al principio no es aconsejable que te ponga alrededor de esas personas, pero eventualmente, mientras más tiempo vas teniendo sin beber y más se va aumentando tu capacidad, entonces ya puedes integrarte y hasta participar, o sea, no de tu beber, sino de darle bebida, servirla y todas esas cosas, porque es parte de la vida. La gente no va a dejar de beber. That's for sure. Esencia, el mero mero es la causa y la consecuencia. Y no es culpa de la sustancia que se toma, que los ojos se le irritan y parezca otra persona, sino que está buscando la manera de escapar. Y aunque no quiera, sabe que la tiene que dejar, Prok, te lo prometo. Yo vengo del gueto, siendo malo trato, pero trato de hablar con respeto. Yo peleo por la vida, pero sin los protectores, porque siempre lo más peligroso serán los menores. Agárrala con las dos manos, que no te gane el mono. No Pero sin los protectores, porque siempre los más peligrosos serán los menores. So he's saying, I respect life, but without the protection. Because always the most dangerous one will be the kids. But I don't know what he's trying to say with that. If he's saying that, now I'm thinking about having kids. So having kids are most dangerous, then you use the protection. Si tener niños es lo peor o es lo más peligroso, usa protección. saben dónde estamos, ni quién somos, ni qué hacemos. Pero la poesía es mi tesoro, lo sabe el callejero. Yo escribo mientras lloro de contento. Le doy gracias a Dios por mi talento. Y el diablo viejo sabe que no miento. Me tiene amenazado, pero no me arrepiento. Me siento preparado para seguir levantando este movimiento. Dos amigos a la... I love his part. Me encantó su parte. Se dan cuenta secuencia de un principio a un final. There was a sequence from the very beginning to the end. He's talking about himself, what he's doing in the rap world, how he comes from drugs and stuff like that, but he wants to leave it, and he's like, I've come from the hood, but I show respect. Yo vengo del barrio y enseño respeto. Ese me gustó muchísimo. Agárrala con las dos manos. El mero No te mero. gane el mono. No saben dónde estamos, ni quién somos, ni qué hacemos. Pero la poesía es mi tesoro, lo sabe el callejero. Yo escribo. La poesía es mi tesoro, lo sabe el callejero. Poets, they don't know who we are, they don't know where we're at, but poetry is my treasure. Even the bum, even the street person, even the vagabond knows that. Mientras lloro de contento, le doy gracias a Dios por mi talento. Y el diablo viejo sabe que no miento. Me tiene amenazado, pero no me arrepiento. Me siento preparado para seguir levantando este movimiento. So he's like thanking God for his blessing that he can rap, but he also got his demons and he has them in check. And he feels himself prepared to rise in this movement, to rise the movement, he said, but I think it's him rising in the movement instead of rising the movement. But I guess it's congruent. Va junto y junto. Si él sube en el movimiento, pues el movimiento sube, ok. Lo entiendo en ese sentido. Pero está buena, me gustó la del Todos mero. amigos a la buena, pero a la mala con cuarto. Me he visto solo contra todo, puta mi nombre no Rambo. Salí del fango echando peste y ahora lo estoy contando. Estos negros son racistas, solo quieren los blancos. Solo temía un plan, no tuve que hacer van cuando empecé a grabar.
Estos negros son racistas, solo quieren los blancos. That is such a contradiction. It's a dichotomy. Hay una dicotomía ahí bien grande. ¿Eh? Los blancos, los negros, que son, black people, son racistas because they only want white people. Unless he also said negro because, like me, they also talk like buddy. Puede ser que usara negro como buddy, pero está buena esa. Solamente quieren a los Todo contra blancos. todo, puta, mi nombre no es Rambo. Salí del fango echando pecho y ahora lo estoy contando. Estos negros son racistas, solo quieren los blancos. Solo temía un plan, no tuve que hacer van. Cuando empecé a grabar, todo empecé a progresar. Estaba dejando atrás una vida de ruina, pero no por vida lo que pasa en la esquina. Tengo recuerdos que duelen como traiciones de hermanos. La calle era la manzana y andaba como un gusano que le I love that because I can relate to that. Te entiendo, mi hermano. Yo tampoco puedo olvidar lo que había en la esquina. Es decir, del barrio también no puedo olvidar, no porque yo participara, pero porque me daba una rabia, un asco having to walk there, having to walk by the corner street, and having those guys playing domino there, selling drugs, selling crack, man, making life miserable for teenagers. que duelen como traiciones de hermanos. La calle era la manzana y andaba como un gusano que le follen a la calle. La familia es lo primero. El día que me salieron alas escapé de ese agujero. Tengo hermanos en las ventas y no te hablo de torero. Que me dicen, mira Pedro, déjalo en lo que yo quiero. Ver a mis hijos crecer no se compra con dinero. Y dentro de esa nevera el tiempo se hace de hielo. Follen en la casa, puta. Dentro de esa nevera el tiempo se hace hielo. Inside that refrigerator, time turns into ice, gets colder. And he's happy that where he comes from, but he got out of that. And he's happy that he has a chance to raise his kid. Tiene la suerte de ver a sus hijos. Está bonita. Me gustó la del Mero Mero, me gustó la de Follones y Prok. Porque es que Prok le echa mucha poesía. O si ustedes escuchan bien, y yo lo voy a escuchar a mi parte, él usa mucha metáfora, él usa mucho símil y está buenísimo, papá. Bien, ¿ok? Pero este niño, el Mero Mero, de un principio al final, sin tantas metáforas, sin tanta ahí, y me dice quién es. Y el Follones, pues también, Follones no le tiró a me están metiendo referencia ni metáfora. That was a good one. So, let's hear it one more time. Y ahora lo estoy contando. Estos negros son racistas, solo quieren los blancos. Solo tenía un plan, no tuve que hacer van. Cuando empecé a grabar, todo empecé a progresar. Estaba dejando. Todo tenía un plan para grabar. Oh, I love that. Dun, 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 dun. I wish I could do it. Estos negros son racistas, solo quieren los blancos. Solo tenía un plan, no tuve que hacer van. Cuando empecé a grabar, todo empecé a progresar. Estaba dejando atrás una vida de ruina, pero no por vida lo que pasa en la esquina. Tengo recuerdos que duelen como traiciones de hermanos. La calle era la manzana y andaba como un gusano que le follen a la calle. La familia es lo primero. El día que me salieron I love that. Que le follen a la calle. That's fuck the streets. Exactly. Families first. Your family, your people, where you're going to grow up. But I understand some people don't have that, and the streets become their family. And, it is what it is. I mean, yeah, what else? That's the way things are. You can't change that. Can't feel sorry for them because they don't want to feel sorry. They don't want people to feel sorry for them. But, if the streets is your family, if you cannot be, because at least one member of your family, I come from a fucked up family, and I got my siblings, that we're closer now that their parents are gone. But it's like a family, and my friends too, my family, mis amistades, mis hermanos, son mi familia. Y ya la gente que yo lo conozco en la calle son la gente de la calle. alas, escapé de ese agujero. Tengo hermanos en las ventas y no te hablo de torero. Que me dicen, mira Pedro, déjalo en lo que yo quiero. Ver a mis hijos crecer no se compra con dinero. Y dentro de esa nevera el tiempo se hace de hielo. Follen en la casa, puta. El seno, el Prok, el Homer, Mero Mero. Nice city, esa vaina está buena. I like it. That's going on my 2022 playlist. Esa vaya a mi lista del 2022 de las canciones. Siempre que sale una canción, yo la pongo por los años que han salido, el año que ha salido. Y voy a escuchar más al paso y más camada de Prok para entender esta
Disculpen que no tenga los oídos bien buenos para estar. Because I know que el Prok siempre sale con cosas exquisitas. Pero qué rico es entender a los demás. Anyway, take care. Bye.